La longle ahoi along a-problem kapangsamji aphan ke police army ave. Sita la APHLC atum elong bak meeting dolo, rally dolo pulote police army thokpak thokpakji ho. Lahai a-police army ke ante kopi aphan lo, menthu pakreng aphan ma? Karbi Anglong ke avelo, sarpimar apini ban ke bang asonlo. Athak mat bor chotlo, arlo ke rak thanglo. Rat atum, nangli hem nangli rit Meghalaya asor me nangthor lap tanai atum mathari ning oiri. Athe council pen tangka longji. Nanglitum asopi sopo kithi arpum charbak tan sitame ning oiri. Athe council along pen tangka longji. Nanglitum jonghe siksak jonghe tora tame ning oiri. Athe council pen tangka longji. Ai, emethang Karbi arat atum aphan chijinso meme o. Kopi apot mati ko Jangja? Bai ko jubuhu. Non malom lahai Meghalaya asor cheplang tang nakpikpik mati ko. Karbi atum ahem arit methor lap ke kopulo. Inti ko Jangja, areng ahu keso atum dopik lo ti ko. Tang nakpikpik lahai Meghalaya asor atum he. La Karbi Anglong alongle along vang pensi ako la Karbi atum aphansi thengtekang alang jat alang. Tang nakpikpik lahai Meghalaya asor atum he. Ekdom metheng chum pen ami tukset tukset ning ko la. Ining kang-et ho, ilitum methang ta chepudunde mati ko, bangsi nangtang nak ra titi. La Karbi atum dodun joi titi ong apotlo nangcheplang kroikrai lo lahai Meghalaya asor atum. Itum Karbi atum ke chichovet chidovet emethang alongle si kachido mati ho. Sita lahai Meghalaya asor atum aphan kopi amethang ningcham dong achokorak lo ne la vang paka pu nangchebohong hong he. Meghala, Meghalaya ahoi along kedo a-Karbi atum aphan ta ning ke-oi ason dokok Jangja. Dolo latum ta ek nombor lo. Non kesung osi nangrap nangji, ja nangji pu jonglo latum ta. Hang bak be ahut ke hala pu pensi chepameji. La Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi along kedo adhong a-Karbi atum amotor gari theklonglo bo. Sob Meghalaya amotor saide ho. La ili Karbi atum Meghalaya asor amotor ahormu ahut kenamdun ke bang aphan tangka ahin pen kasupport dun ateng lo mati ko. Ahok lo ko Jangja, pu emethang Karbi Anglong ahin ta penang an ahormu kelong mati ko, lapu ahin si chenam nangpo. Non ke motor ahut ta Meghalaya ahin amotor anombor si pajui prepra ke ho. Ajal ke thana non ke, la border ahoi along kedo atum si siksak le lo ko la Karbi atum si. La council asor ta chonghoi tong ni ti ko lang unding, police army toi pak tame mati ko. La Meghalaya asor ta thekdun longlo bo bang e police army chevan pak chevan pak titi ho. Lapu Karbi Anglong pen ke police bahini ba thom veji ke ho. Ingko jubuhu nang keludun tha. Parnisi malom, border aphuthak achingvai along ta laso along klanglo ta ho. Police army chepon hup nang pu klanglo ta ho. Bang ale ethe atum kopilo kethakdun chini ma chine. Kopilo kethakdun ke ante la ho. Karbi Anglong ke police army aphai kompik pu ta ho kethakdun. Konatsi kekom ako Karbi Anglong ta police army aphai dolo. Ladak si main point lo. La longle ahoi along a-problem kapangsamji aphan ke police army ave. Sita la APHLC atum elong bak meeting dolo, rally dolo pulote police army thokpak thokpakji ho. Lahai a-police army ke ante kopi aphan lo, menthu pakreng aphan ma? Komai ning pasiksak lap iti. Sita ko Jangja KSA atum aphan bang mate choro re ta un-e ko. Ahok lo ko jubuhu, KSA atum bor-i ke bor-ipik lo ko. Ajo phir lo keton dam kelang dam lahai ta KSA atum si chepaduk det lo ko, choro nang labang ke. La KSA atum ke heno ne ke ko jubuhu. La ili nane angtan lo kacharli dam jat pusitame KSA atum ke nangrap ke nangrap-o ko. Lalo Jangja, keso ke-un-e ahut ta bang ta nanglangdun-o ko. Lapen la non border aphuthak alam ta KSA atum thurpak abang ke lake ning samdunpik lo. Ako laso aphuthak ke ko jubuhu, itum ta KSA aphan support dun nang ko, KSA atum aphan aning pathedun nang. Ahok lo Jangja nang pu. Ante council asor ke chonghoi lo kangsamri la ho. Ye ko lahai atum le, bang joijoi pen tong la border area an along le ke kejor chonghu-et lo de pi tong ne le ko. Pu thekthe pin lo, jor lo ne jorje ne sita non si siksak re lo ko. Borpung along ke pholam arjulong ma arjulong le ko jubuhu na. Arjulong lo Jangja, po mat ko jinso meme. Inti ko jubuhu po mat ko chojinso mesen nente jinso dun aret ko. Asopo kethitang abang arpum chebapon player kachepon nang. Hala apo abang ke aning dukpikji ko ne ke jinso. Oh, la-an atovar kaheno motor ata dam un-e set an asopo aphan chebapon king kachepon nang mathatha. Lahai ke Karbi Anglong develop pik lo pu kipu ale lo ke. Karbi Anglong ke avelo, sarpimar apini ban ke bang ason lo. Athak mat bor chotlo, arlo ke rak thang lo. La Diphu ajo se mara re chotlo. Lapu Diphu pen akaprek rong ahin, inglong ahin ke nanglang masing langle mati ko. Oi, akaprek ahormu le nangpipe sitame lake dam ke bang aphan anke tovar ke nangpime bo ho. Non si theklonglo bo keso ke-un-e anta ekdom keba keba si chepon ning he. Koson, chumalom ke hithi ruivet pensi kilometer 16 atovar semar det pute ho. Kopi apotlo lapu rong ahin atovar aso asak nang semar un-edet ke ho. Po mat la ene ene tangka pangjar ta bare cholu. Chu la Karbi Anglong dei ahut ta ko-an alakh ne tangka mati ko lang evar he ko Jangja. Ahok lo rong aje ta talo nangji. Sita thangbak be tangka pangjar ta bare ke chokche mati ko di Jangja di. Ahok lo jubuhu nang pu. Singer mesen mesen atum aphan hanglo, enjoy lo, lang mepik lo ta mepik lo. Sita Shakti Kapoor aphan kopi akal mai hang e. Thangbak be la CM sexy bonchon alu. Anta tangka kepon e dopik lo bon ko la anta. Dopo, bang actor akethe le ko, lakh ni lakh thom pen kroi atum ali lo lahai atum ke. Choklo, pangjar noi, tangka untik pangjar noi. La development akam keklem ke lo, la mo eson bak pholo pade tangka pajir chom, pajir chom anchot nalo. Rat atum, nangli hem nangli rit Meghalaya asor me nangthorlap tanai atum mathari ning oiri. Athe council pen tangka longji. Nanglitum asopi sopo kithi arpum charbak tan sitame ning oiri. Athe council along pen tangka longji. Nanglitum jonghe siksak jonghe tora tame ning oiri. Athe council pen tangka longji. Chenam ta kojang Japan isi malom Borpung along kepho ahem asor atum aphan ke council pen tangka pi pu ha, aphoto do pute. Ih, tangka pi to. La tovar ahi ye pase marang ni loko. La inut dak mo accident pho jat pho pulote la tangka le paron chom, paron chom na. Non ta laso tovar bonai do jin ma, bonai ni mati ko. Avelo, la tangka pichom pen asi pangsamri bo. Chuthe ragang ven ta photo chuthai hai la. Lapu kali ho, sar atum, council kedo atum. Ajat kaprek ason nangpipe seta lake dam kevang aphan ke tovar mesen nangpitha ho. Nangchoningrilo nangchoardomlo dei arnam aso atum ho. Lapen neli kaningje dam kipu dam kechokche do-an tame nangdiya tha dei sar atum ho. Lapen Karbi Anglong arat atum, neli kaningje jongsi ahok pulo dei, labangso video share noi, lapen ke labangso channel subscribe lang pulote subscribe iknon. Lapen methang Karbi hijan chinghon seroi nangji, chelang seroi nangji, kardom.